Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Китайын вӧлмись коронавирус сюлмаськытэ Удмуртиын улӥсьёсты. Быгатоз-а со вуыны асьме доры? Туэ элькунысь 280 мерлыко юртъёсы интернет вуоз. Уж кутскемын ни Грах ёросысь школаосын но. Элькунысьтымы 10 сюрслэсь ятыр дышетӥсьёс уждунзы борды ватсаса 5 сюрс манет басьтозы. Ува ёрос 85 ар тырмон юбилейзэ пусйиз. Дано лыдпуслы бадӟым кузьым луиз каргуртын пуктэм ясли. Китайын вӧлмись коронавирус сюлмаськытэ Удмуртиын улӥсьёсты. Быгатоз-а со вуыны асьме доры? Вирусэн черламъёслэн лыдзы нуналысь нуналэ йылэ. Туннэ нуналлы сыӵеос сюрс пала ни, кулэмъёс 26 кузя. Россиын вирус ӧвӧл на, нош элькунмылэн Китаен кусыпъёсыз матынэсь. Соин ик коронавирус асьме дорын вуэм пумысен кышкытлык мукет кунъёсын сямен ик вань, шуо Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Кунгож сьӧры вуылэмъёслы, укатаек вирус кузёяськон интыосы потамъёслы висён-кутскон дыръя одно эмчиос доры вазиськыны кулэ. Если гражданин, неважно, с какой целью он выезжал, с туристической целью, в деловую поездку, с какой-то другой целью, обращался своевременно за медицинской помощью, с тем уже, соответственно, чтобы медицинский работник смог провести так называемую дифференциальную диагностику при необходимости с лабораторными исследованиями, чтобы установить достоверно, какое инфекционное заболевание у данного гражданина. Югдур секытгес луыны быгатоз кынман висёнъёс вӧлмемен. Коронавирус пыэд сямен кутске, температура ӝутске, кызон кутске, мугор лябӟе. Нош грипп элькунамы артысь улосъёсысь вуиз ни, А но Б вирусъёс пусъемын. Эпидемия шаерамы толэзь ортчыса кутскыны быгатоз. Удмуртиысь валтӥсь нылпи эмъяськонние МРТ аппарат вуиз. Сое кема возьмазы «Юрттӥ здравоохранение» йӧскалык ӵектос. Пиналъёсын но быдэ вуымтэослы таӵе томограф ноку ӧй вал на. Талэсь азьло бадӟымъёслы чаклам аппаратэн снимокъёс лэсьтылӥзы. Толшор кутсконысен выль МРТ пыр 200 пиналъёслы эскеронъёс ортчытэмын. Йӧскалык ӵектослы луыса, нылпи эмъяськонние мукет туала оборудование вуттэмын: ЭКГ станция, лор-стойка, синэз эскерись аппарат. Ар ӵоже воштыны чакламын УЗИ но рентген лэсьтонэз. Мимала нылпиослэсь тазалыксэс чакланы эмъяны Удмуртиын 130 миллион манет федерал уксё кутэмын. Огъя 20 нылпи поликлиникаосын выль оборудование пуктылэмын. Туэ элькунысь 280 мерлыко юртъёсы интернет вуоз, пӧлазы 92 школаос но. 2021-тӥ арлы вань дышетскон учреждениосы вылӥ ӝоглыко интернет вуттыны чакламын. Уж кутскемын Грах ёросын но. Туэ отын куать школаосын вылӥ ӝоглыко интернет кыскозы. Вероника Ваулина югдурез эскериз. С первого раза не заходит, где-то с пятого, седьмого раза только. Грах ёросысь Пор Вожой школаын интернетэ пырон понна 10 минут котыр витёно, но усьтӥськоз-а, соиз но тодмо ӧвӧл. Пор Вожой школаын 17 компьютеръёссы, одӥгез дышетӥсьёслы висъямын. Герӟет туж ляб, ӝожтӥсько дышетӥсьёс но дышетскисьёс. Нош туала вакытэ электрон амалэн ужаны косо. Кылсярысь, электрон журнал нуоно, но уж дырыз дыръя уг лэсьтӥськы. Электрон почта уг ужа, школа ужкагазъёссэ ёрос администрацие дырыз дыръя уг вутты ыстыса. Веранэз ӧвӧл онлайн урокъёс, семинаръёс, конкурсъёс сярысь. Пыремзы уг лу нуналаз туж ӵем. И приходится соослы выставлять карыны оценкаосыз мукет нуналаз. А особенно секыт триместр выборе, ведь оценкаез поттано вовремя, со лэсьтоно, качество лэсьтоно. Модно луиз онлайн открытые уроки, онлайн семинары, онлайн конференция. Ми регистрироваться кариськом, вуэ времяез учкыны, а уже пыремы уг лу. Сӥзьыл та школае оптоволокно кыскыны кутскизы вал, но уж дугдӥз. Владимир Путинлэн посланиез бере гинэ ёросын уж вырӟиз шуыны луоз. Укмыс школаос пӧлысь куатяз ляб интернетэн ужало. Сейчас мыно ужъёс по оптоволокну со гуртъёсысь вуэмын ини со, но по техническим работам ӧжыт, кызьы шуод, берегес кылиськом, но думаю, что та толэзе ми всё-таки подключиться каромы ини. И интернет луоз вань школаосын умой, высокоскоростной, мар-а шуод, озьы. Грах шоръёзо школаын югдур мукет. Татын вить ар ини ӝоглыко интернет ужа, кык компьютер классъёс, одӥгез робототехникая. Пиналъёслэн интернет пыр тодон-валан люканы луонлыксы паськыт. Интернетлы луыса дышетсконазы но пӧртэм порталъёсты, программаосты уже куто. Иногда тоже информацию учкисько, или этот, по английскому, это ли, милемлы сётӥзы программа Skyeng. Вот. И отын задание лэсьтӥсько. Анай-атайёсы, соос ини тоже интернетэн выро. Умой, это, дневникъёс учкало, электронный. Нылпиос таре роботъёс бичало, программаос гожъяло, соослы интернет тоже туж юрттэ. Туэ арын нылпиосмы Глазове ветлӥзы, соос отын кыкетӥ инты басьтӥзы. Вераме потэ, что интернет пыр соос дышетӥсько программаос гожъяны. Туала улонэз интернеттэк син шоры пуктыны уг луы ни. Туэ элькунамы ӝоглыко интернет пыр ужаны кутскозы 300 пала мерлыко юртъёс: ФАПъёс, школаос, муниципал кылдытэтъёс, тылпу кысон частьёс. Нош куинь ар куспын йӧскалык ӵектослы луыса, вылӥ ӝоглыко интернет 900 пала ужъюртъёсы вуоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Элькунмы пыр ортчись федерал трасса вылын сизьым выль светофоръёс ужаны кутскизы. Соос трос авариос луылон интыосы пуктылэмын. Озьы одӥгез светофор Якшур-Бӧдьяысь автовокзал дорын. Татӥ туж трос пыдын ветлӥсьёс ортчо. Укатэ кыдёкын ӧвӧл школа. Табере сюрес вамен потон понна светофорлэсь кнопказэ зӥбоно, вожлэсь ӝуатскемзэ витёно но ганьяк выжоно. Транспортъя элькун министрлэн Алексей Горбачёвлэн верамезъя, туэ эшшо таӵе вить интыос кылдозы. Та уж сюрес вылын шугадӟонъёсты алон понна быдэстӥське. Ньыль поллы авариосты кулэстыны ужпум пуктэмын. Кылем арын, кылсярысь, 14 процентлы авариос ӧжытгес луизы. Кунпуш ужъёсъя министерствоын туннэ студентъёсты пумитазы. Татьяналэн нуналзэ сӥзьыса кӧня ке вылӥ дышетсконниосын тодон-валась люкась егитъёс югдурез утёнъя ёзъёслэн уженызы тодматскизы. Кин тодэ, оло, та азьланьын соос улонзэс та тунсыко но туж кулэ удыслы сӥзёзы. Ӵапак сыӵе ӧнерчиос, югдурез утён удысын кема аръёс ӵоже ужасьёс, пыр-поч веразы студентъёслы ужзылэн тодметъёсыз но аспӧртэмлыкъёсыз сярысь. Егитъёс пӧртэм ёзъёслэсь ужзэс но адӟыны быгатӥзы. Тани Удмурт кун университетысь нылашъёслы луонлык сётэмын вал экспертно-криминалистической ёзлэн уженыз тодматскыны. Туж тунсыко, огкылысь веразы егитъёс. Пусйыны кулэ, МВД-ын студентъёсын таӵе пумиськонъёс ӟеч сям-йылоллы пӧрмизы ни. Уждунзы будоз 1-тӥ куарусёнысен. Сыӵе ивор чузъяськиз классэн кивалтӥсьёслы Россия Президентлэн Федерал Собранилы вазиськоназ. Озьы элькунысьтымы 10 сюрслэсь ятыр дышетӥсьёс уждунзы борды ватсаса 5 сюрс манет басьтозы. Пиналъёслы эш, визьнодась, анай-атайзэс воштӥсь, гуртэ ужзэс эскерись, юрттӥсь — со туала классэн кивалтӥсь сярысь. Шаркан ёросысь Быги школаысь дышетӥсь Елена Голубева классэн кивалтӥсь котькуд нылпиез син азьын возьыны кулэ, шуэ. Классный руководитель со котькуд пиналлы кыӵе ке но план лэсьтэ. И вот план развития ведь шуиськом. И классный руководитель кызьы ужа классэныз, вот солэсь со туж бадӟым пайда басьтэ класс но и ачиз но классный руководитель. Елена Голубевалэн ужъюлтошъёсыз но рос-прос нылпиосын ужало. Покчи классъёсын дышетскисьёсын огъя кыл шедьтыны юртто урокъёс бере пумиськонъёс, пӧртэм кружокъёс. Вытягиваем. Всё, продолжай. Шаги делай одинаковые. Нылпи понна кыл кутыны тросэз дась ӧвӧл, куронъёс чурытэсь. Классэн кивалтӥсь — со нырысь ик визьнодась, кунмуртэз будэтӥсь. Со сярысь ик вераз Россилэн азьмуртэз Федерал Кенешлы вазиськоназ, классэн кивалтӥсьёслы уждунзы борды 5 сюрс манет йылэтыны ӵектыкуз. Владимир Владимирович озвучил, что региональные выплаты должны сохраниться, а у нас региональные выплаты составляют от 1,5 до 3 тысяч классному руководителю. То есть кто-то получит очень существенные суммы. Буквально в эти дни с нас федеральный центр собирает эту информацию, и ждём от них каких-то нормативно-правовых актов. Когда они появятся, тогда будет полная ясность. Но то, что с 1 сентября выплаты будут, это не подвергается сомнению. Чакламъёсъя, уждунзы борды ватсэт 10 сюрс пала дышетӥсьёс басьтозы. Ӵапак сомында лыдъясько классэн кивалтӥсьёс элькунысь кар но гурт школаосын. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиысь арлэн дышетӥсез вожвылъяськонэ пыриськыны 282 куриськонъёс вуизы. Тужгес трос мылкыд карисьёс луизы «Педагогический дебют» ӧръя. 56 адями пусйиськиз. Оглом 11 номинациосъя вожвылъяськон мыноз. Конкурслэн кыкетӥ люкетаз ортчем дышетӥсьёслэн нимъёссы 14-тӥ тулыспалэ тодмо луозы. Нош вормисьлэсь но призёръёслэсь нимъёссэс 26-тӥ южтолэзе шараялозы. Ува ёрос 85 ар тырмон юбилейзэ пусйиз. Дано лыдпуслы бадӟым кузьым луиз каргуртын пуктэм ясли. Вордӥськонысен ини покчиос нырысьсэ садэ лыктозы. 80 пиналъёслы чаклам ясли туала карыса лэсьтэмын. Светлана Добрякова азьланьтоз. Сегодня день волшебный, необычный. Сегодня открывает двери новый детский сад. Корка пыронын уваосты ӟечкыланы элькун кивалтӥсьёс но вуизы. Выль ясли каргуртын «Демография» йӧскалык ӵектослы луыса пуктӥськиз. Солы 80 миллионлэсь трос уксё кошкиз. 50-зэ элькун висъяз, кылемзэ муниципалитет. Лэсьтӥськон куартолэзьысен мынӥз, ужъёс дыраз йылпумъямын. Увинский район в лице его руководителя проявили действительно очень много. Сделали для того, чтобы этот сад здесь смог и закончить строительные работы, и получить лицензирование, и уже 27 числа первые дети пойдут в этот детский сад. Таӵе ясли Ува каргуртын кыкетӥез, нырысетӥзэ 2018-тӥ арын пуктӥзы. Таязэ но арес но ӝынысен 3 аресозь покчиосты кутозы. Группаосты каллен тырмытозы. Вуись вордӥськонэ ини ньыль пиналъёс лыктозы, мукетъёсыз эм эскеронъёсты потэмзы бере итӥськозы. Ужпумез черодэн та юртэз пуктэмен туннэ нуналлы сэртэмын-пертчемын, шуом. Малы ке шуоно, 1-тӥ куарусён толэзе интыяно луоз 313 пинал. Ваньзэсты соосты ми интыялом. Ясли пуш ласянь быдэсак туала, тӥрлыкез чыжак выль. Со юри пичи пиналъёслы тупамон каремын. Вӧсь медам луэ, небыт, чылкыт, тазалыклы изъян вайисьтэм мед луоз. Юртын крезьгуръя но спортъя залзы вань, миськиськон интызы. Вераны кулэ, ӧнерчилэн ужез татын зол капчиятэмын. Миськон машинаос сяна, куасьтӥськон техника, дӥсез волятон бадӟым оборудование пуктэмын. Таӵе ясли ёрослэн 85 ар тырмон юбилеезлы бадӟым кузьым луиз. Сӥё-дано ужрад ясли усьтӥськем бере азьланьтӥськиз. Вуэм куноослы адӟытон радъямын вал. Ёросысь предприятиос сиён-юонъёссэс, кибашлыос киужъёссэс возьматӥзы, ӵектӥзы. Удмурт Элькунын ёросмы со луэ одӥгез туж тунсыкоез, кужмоез ёрос, валтӥсез ёрос пӧртэм ласянь, малы ке шуоно, пӧртэм производственной объектъёс ёросамы кылдытъямын, соос азинско, соос пӧртэм ласянь выль технологиос котразы куто. Ну и ми но, кибашлыос, турттӥськом сьӧразы уиськыны, соин ик утчаськом пӧртэм-пӧртэм формаос, соосты одно ик пыртыны турттӥськом ужрадамы. Озьы ик ужрадын ёросысь сӥё-дано улӥсьёс данъетъёсын, тау каронъёсын пусъемын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». 27-тӥ толшоре Ленинградэз котыртэмысь поттэм дырысен 76 ар тырмоз. Тросэз уг тодо, тушмонэн нюръяськизы шаерамы кылдытэм партизан отрядъёс но. Соослэн подвигъёссылы сӥземын архивын дасям адӟытон. Ленинградэз утёнэ пыриськем партизанъёс сярысь ужкагазъёсты Удмуртиысь архивын ужасьёс Санкт-Петербургысь ужъюлтошъёсынызы ӵош люказы. 70 пала материалъёс шедьтэмын. Со доброволецъёслэн куриськонъёссы, ож газетъёсысь ивортонъёс но туспуктэмъёс. Вормонлэн 75 ар тырмонэзлы архивъёс мукет экспозициос дасяло на. Кун архивын, кылсярысь, Сталинград котырын ожмаськонлы сӥземез усьтӥськоз. Дэбесын гуртъёсын улӥсь нылпиос пӧлын шахматэн, ӝог но блиц амалъёсын шудонъя нырысетӥ огъя Россия ӵошатсконъёс йылпумъяськизы. Тодады вайытом, ӵошатсконъёсы Россилэн 17 улосъёсысьтыз 200-лэсь трос пинал шахматистъёс пыриськизы. Удмуртиысь нош 12 ёросъёсысь пиналъёс вожвылъяськизы. Ӝог шахматъёсын командаосын ӵошатсконын Башкортостанысь пиналъёс вормизы. Блицын Марий Элысь спортсменъёс. Удмуртия ас чотын медальёслэн лыдзыя вань командаос пӧлын кыкетӥ инты басьтӥз. Элькунысьтымы дышетскисьёс оглом 26 медаль утӥзы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.